Kardom, nelimen Promes Terang, neli non Nijang Karbi Anglong alongri ahavar, Hamren rongsopi labangso arlo along, Amlong Apam Kramsa arong labangso ahavar arlo si neli non nanghumrilo. Labangso neli nangkahumri abangke, latum, Umaha Rapati alongri, ningkan esek mate ningkan pho pen esek lasonsi Birni Longtak kachethok labangso chethok chijir labangso asai alongsi nanghumri dunlo. Labangso asai along, Birni Longtak kachethok along, labangso, kopi pisi labangso aron atang lapen ke kona pen alongri lapen ke koson pen koson ma labangso ilitum, Birni Longtak arnam aphan labangso kachethok chijir labangso asai along, ladak, nangkachetongdun arat mate, ahin ahin pen kevang labangso, ahavar arat atum pen neli non chihut chiput ponji aphan neli alangtum pen neli, non pangcheng pon ikpo. Aphrangsi nangli men nangthan ik ha. Kardom. Pini ladak itum Hamren rongsopi angkang mate Nijang Karbi Anglong. Non itum dak, netum Birni Longtak kethok ningkan esek pen mate ningkan pho pen batai isi kethok chijir pon lake botor bukan aphan bonta netum keklem kemesen kedam kemesen pen kadokave cholong rapet damlong rapet inghun long rapet arve long rapet ni pu netum arnam along ahirjume mate kachohang pon amei mate pathik pondetlo. Lasi pini non cheng pon bomlo netum. Lasi longri habe do, longpat habe do, achom asar do, aphrang asar do, mutiar do, basapo do, netum chetong rapetji. Bang haru kethom phli asar chetong netum ladak. Lasi tovar ta mesen mesen ason mate inut sorkar kedobom atum nanglangpi asonte tovar ta avepin, non tovar ta langpon lonang atum. Non neli labangso, neli non labangso Birni Longtak kachethok chijir labangso asai matangte labangso along klam along neli nangle-etlo. Lapen labangso along, kopi pisi labangso asai keklem lapen ke kopi pisi labangso ladak, angdeng anghoi lapen ke, kopi pisi ladak labangso chordom chordi ma neli angton pen nangpeklang ponji aphan kadokave arat aphan neli nangbor-i pidunpo. Labangso Birni Longtak ningkan pho pen labangso, kardom kardi lapen, ladak labangso, akurusar pen neli, non chihut chikut ponji aphan neli alangli along damphlikpo. Labangso jirni along dak nanglitum Arnam aphan puchor bom jordi lapen ke nanglitum ningkan isi pen iphong lo ma, matang ke ningkan pho pen iphong lo kon. Mane, kabudi tengte akha wa kita, ningkan pho, ningkan pho pen iphong we. Nama ke, kita semua ke, kita lo, ma, itu, ma, itu, ini ke, tem nangkoklo. Ma, tumi nangthan mati, adeng ho nangthan mati. Lapen labangso nanglitum Arnam nanglitum chordom chordi, lapen ke nanglitum labangso Umhar Apati alongri angkang ma tangte lapu nanglitum la Hamren labangso angkang anchot nat ma, labangso ta Karbi abangke. Masi lake itum nata Umhar Apati anchot si nata bini nongpak ke keklem ke. Oi, oi. Abang ta habepi Umhar puno kita Umhar alongri lo, itum ke, atu, itum ta alongri ke ya man itum ta bele kita balu Umhar alongri. Oi, oi, oi. Ta bini nongpak ke. Oi, oi. Lapen labangso nanglitum pini kethok chijir along gomut gokan lapen ke angthi nangthor lapen labangso langthi nangpong mesen lapen ke me-et ma la. Masi pini kethok chijir ke hok lo kita Umhar alongri pen Habe Bangphi Hara Bangphi pen cuma chethan pensi kekroi pensi, adam lo ahila ta ingho tame sen, tame sen, aphi lapu tame sen. Kamu buka tame sen. Matha kutung ta nangthan pi mesen Arnam kitab ta. Ma lapu-an lo. Ahok lo, alangli kurusar pen labangso ase kachorkli alanglitum than nangpaklar dun lo. Lapuson thaksi neli non labangso Umhar Apati alongri Habekong pen neli chihut chipu damthuji aphan neli alanglung damphlikpo. Pen neli chihut chiput ponji abangke labangso asai kopi pisi labangso kedeng ma lapen ke kopi pisi labangso ase chorkli along kemesenji aphan lapen kechoklimji labangso aphuthak si nangchihut chiput ponpo. Aphrangsi nangli men nangthan ik tha. Oh, neli men abangke Muniram Ronghang, neli Umhar Apati longri Sar Habe Amei along kongchun abang. Lapen nanglitum labangso asai choklem ase karkli labangso ningkan isi ma tangte ningkan pho pen labangso ma nangtum. Oh, ahok lo, laso birni along pak kethok laso Arnam kardom abangke nelitum aningkanvang lason kali, la abangke ningkan pho pen iphong. Mane nelitum Umhar Apati alongri arlo Arnam kachopeme mate sai angdeng, kedung kedung asai angdeng son pho do, son pho angbong pen ningkan pho pen ison son si keklem. Mane ison pho abangke lalo non rat Karbi Anglong arat atum ta pachini nang, ison abangke birni along pak kethok pini lo, moning abangke la abangke rek apirtha kethok, lapen minu kekur, lapen Umhar Rekpi Rongker, lapen Rapati Rekpi Rongker. Lason pho angbong ke ningkan pho pen ison son si keklem. Lasi la non pini birni along pak kethok pining 2023 arni lo, lake non nangle thu abangke 2028 aningkan si nangle thupo, lasi ningkan pho pen iphong. Lapen labangso Arnam kachopeme alamthe ke lalo, lake Umhar Apati alongri arlo, isi alongri arlo, bang ko-an do ma heme jangre tikok tiki, mane kopine keduk keboi pen danglok, abangphu hemplak hemcher atum anta, laso sining recho pen danglok birni Arnam kachopeme un-e, akhi adat kave pen kachopeme un-e, do pulo tangte pini bangso Arnam abangke itum longri isi pensi ardom rapet abangsi pinchong ponlo. Lapen pini chojun chokam asonsi labangso birni along pak kethok abangke nelitum pinchong ponpo, okjor okmi ta dui, la Umhar Apati arlo akethe manpeng kedo bang ko-an ma aphan ke anuttin abangphu aphan ta pini okjor nelitum pi ponpetji. Lapen labangso asai keklem ase karkli nanglitum ningkanvang batta ke ningkan pho pen nanglitum labangso kita ilong vet adim ma kan kaprek tang mane lar boi ma adim. Oh, ason la son pho angbong pen ason phli abang nelitum lar ponbom sitame la birni along pak kethok abangke adim aklong abang nelitum lar pon no da. Lar pon no alamthe abangke hala dovan abang nelitum longle pen le kebui kali. Harlong si do, Harlong si adovan si bang Arnam si suselam. Hala phongrong kesom ni adim ta nelitum le Harlong along ke-et lapu kali, lapen avan aphun aphan tot langthe langpong kesom adim anta bang Arnam atum si labangso Harlong along ke-et tang si bikok readymade. Mane kaselam tang si dokok apotsi aharlong ke. Lasi neli choningri angtum ahelo Umharapati longri sar habe amei pen kachoningri abang helo non nelitum pinpur alo tokpo Karbi Anglong nelitum kachinghon-nei, alangli CM Doctor Tuliram Ronghang aphan isi pinpur alo pi pusi matha kilometer 2 adak abangke non ningkan pho angbong. Mane laso Birni Longpak kethok adim la kilometer 2 abangke gari motor pili unchin. Laso si nelitum pini bangso Umharapati longri sar habe amei ahin penta choningri ponlo council asor aphanta. Ahoklo, alangli kadokave klardak pen than nangpachinidunlo. Lapuson athak si neli non ako inut pen inut puson athak si ako neli non chihut chikut ponpo. Alangli ladak Hinrimbang, alangli labangso asai along. Amat lasi aphrangsi nangli men nangthan ik tha. Neli men ke Binendra Terang. La Umharapati longri sar habe amei along finance secretary lo neli. Lapen labangso asai kachoklem nanglitum rong rup pensi lapu chirung cherek ma tangte nanglitum la lapuson nanglitum committee hoi pen tong nanglitum labangso karchak ma labangso asai kachoklem. Nelitum kejapon abangke nelitum Umharapati longri sar habe amei committee pensi kejaponlo. Sai keklem abangke nelitum Umharapati longri sar habe amei Choteng Mindar pen Kopili Tuklok la nelitum branch secretary do, labangso angbong alongsi do, la kethe keding atum an, longri habe, longpat habe, longri hemai, longpat hemai, longri motia, longpat motia, longri basapo, longpat basapo, longri asar, longpat asar pen rong asar puteng lok si nelitum an kiti chirung chireklo. Inut arong asar pen 220 pen inut ahabe, inut motiar, inut basapo pente inut pensi 120 si chirung si pini labangso akam angdeng nelitum kepachunji pusi nelitum matha ponbom lo. Lapen labangso asai nangtum keklem along vomut vokan lapen ke angthin angthin labangso aputhak mesen ma? Vomut vokan abangke la itum Birni vo alo abang. Itum labangke par e phrat lo, pen abangke mei si pangno. Ante la amut angthin abang ta kethan abangke la ta mepik, lasi non iphrang ke Umharapati longri sar habe amei atum la kethe keding atum ta ba boche sonse ason ta chikup temang aveji pusi nelitum kematha angthin pen angkhor pen nangthan ateng te. Lapen jon ko-an lo nanglitum labangso asi kan? Ladak abangke nelitum vo alo ijon, anpen rum api alo ijon. Pan hen, adom kadi ke. Lapen ahok lo nanglitum asai keklem along, nanglitum la langroi along nanglitum la okso kejok, labangso aputhak nangli than, aputhak nangli than. Langroi langjeng ta nelitum isi kepangthir angdeng ta nelitum ot ponlo. Pen labangso alangroi along ta nelitum lang aso, lang ok aso si nelitum pini ani ke kilo lo. Anpen longri pen ta nelitum longri committee pen ta nelitum la chiparai detlo. La Umharapati alongri angbong la longri sarpo aroi, la Amlong aroi, la Tiliput aroi along ke ok tiri atum ta lake hiru pen abahira ke jat pen pu ok ri longlelo, putha pudamlo pulote current pen pasot, anpen la dewai thaidon punoi, kopine dewai pen kipi abangke nelitum labangke strict lo, lake komane jongsi keklem pulote nelitum longri angbong amatsi lake kechineppo adai areng kepatuji ba areng ahu kepatuji ta nelitum lake nelitum dak chiparai pondetlo. Oi. Lapen labangso asai keklem along nanglitum labangso asai charsi jong. Mane kaprek kaprek alongri pen nangtum kachepha do ma? Ena, aningkanvang ke nelitum kepha do, te penang abang ta longri, Nokbari alongri ason nelitum kedai lo he. Nokbari alongri ason, lapu a-Arbi abang, Habipi alongri ason non ta nangchetongdun, lasi longri avan ta nelitum lason arni abang ke, nelitum avan aphun phukuni. Longri avan, avan ke phukon rek lasi.